Bokajan Police Station angkang National Highway thongkep rasirkep atovar pi Hanjanglangso long enut SGB bang phuaphan bas kepatong dunajok apran tamjui lopusi birtalong pon Birta kilong pon atengke thereponi phai inkoraner kephani analo por phai hinira chitima por malom Hanjanglangso charialia na thu pen mithanga hem Hanjanglangso PWD IB adung cycle pen kedam bomahut golaghara na thu pen dimapur kedam bom AS05 C0225 anu ana thu pen kepatong dunajok ahiring tangrak pen areng husolo analo munit kang arajok derklui pensi Hanjanglangso sub center long pon sita doktor pen ladak un e pojok puthot arogya hospital long ponthulo ladak lithota un e pupen puthot dimapur an kachi pon bom husi kopai kelangno tovar beng achithe avitetlo apran kedam joy bang phu Hanjanglangso IB han siarong sor kalitang riso han si pusi pangthek lapen arta troxikebra pho malom ansi dojilang Api Bokajan Police atum chipredeng ponsi Bokajan along postmortem kavederajo Bokajan Police Station along si aju bipon kokno Nipain ko rasir kep adapsi puthot Dipu Medical College and Hospital an ponthuji pusi chinidun Postmortem asai tang dela phisi hemasor tumaphan hudai ponji karitang risohan se SGB asai klembom husi chevoilo arangli ka chevoi hut apiso aso asum chipamute kanglo Bokajan penananterang karbing long rai